naman dyan. Ang sarap na sarap sa orange cheesecake. So, yay! Mami! No, there's the hole. Yeah. Yes! The hole! Over there, the hole. You're gonna drink on the hole. Kala ko meron. No, we don't have straw. Kuha ka ng straw. Tapos open na lang natin. Dali na. She wants straw, so siya talaga grabber. Straw na. Dali na. Inom na. Inom na si madam. Iinom na si madam. Mami, mainit ha. Mainit yan. Ayan na. Iinom na si madam. Distro pa yan. Mainit yan ha. Mainit yan. The sugar. The sugar. The sugar. Malakas si Mami. Grabe na ito. Yari tayo. Matatanis mo kinakain ito. Kapay tayo. Kawawang ka po. Kusurok si Mami, oh. Walang wala sa apo. Mana sa apo, hindi naman ako. Oo. Sige lang, Mami. Kayanin mo yan. Ayun, Mami. May sugar na yan. Mommy's brewed coffee. Coffee.